Simple English mizo YouTube channel tangle Facebook page tang vain chibai vekule tuna hianin kutnena kan ti thai mai action verb pasari kan zir ho do ni tu channel tan khala o apakhana tan chonin punch omzia chu nek ti na ani lok ti de pon kan sei theng chu hetiang hianin sentence a kan mang thai ni I will punch you kan he kang che tro ma se hai chu he tong kami chu kan mang tam wak tu ne lo thalo apani na tan chuanin pinch ti chu pimo sik ti de pon mizo chun kan soi theng chu example han play tai la don't pinch me ni chuanin min pi su min sik su ti na ane mai ni apathum na tan flick a omsia chu pen ti na ani entianan roti is flicking my face omsia chu rotin ka mai pen ti na ani my face aya atang te po fly emo something kan mang thai ani apalina tan wave omsia chu hetia kan ba bai na kan man kan kut kan vai hi ani kut vai ti na ni mai ni entilan sangte a waves you omsia chu sangte an ilama hetia ba bai na kut vai ti na ani ole apanga na tan point omsia chu hetia kokhi ani entina han petaila point what you want omzia chu idu kha kok ro tina ani mai ni chuanin aparuk na tan slap omzia chu beng tina ani hetiang hianin kan mang the ni Puya is slapping his friends omzia chu puyan athian te abeng ti na ani ato ber apasari da kansir main he ka simple english mizo YouTube channel le Facebook page milo subscribe saka milo like sakturin ka som cheni ole apasari na ato ber na tan chonin poke a omzia chu hol emo tok ti te pon kan soi theng chu entinan don't poke me omzia chu min tok su ti na ani mai ni tu na video ang athlona sap tong zir thena video hi kalosiam thindon na chu wangin he ka YouTube channel Simple English mizo hi milo subscribe saka milo like ati chonin mamo tur anga ifriat ithian te moi u naw ten hena milo share sak ve nge tur chen ka som tak je cheni bye bye kan mule thoi donia